Om Swastiastu. Matemu malih sareng, pamiarsa sinamian, matemu malih sareng tiang Yan Togag lan semeton tiang. Tiang Mang Auf. Matemu malih ring Or Baling, Orti Bali Kuning. Ring rahina sane becik mangkin, Anggara 13 Agustus warsa 2022, kawentenan tragedi angin puting beliung ring Banjar Yapanes, Desa Grodog, Kecamatan Melepuh, Kabupaten Puun. Inggih. Kalih rahina sane sampun lintang wenten angin puting beliung ring Banjar Yapanes. Tragedi puniki nyebabang tumbangne akehnyane punyan-punyanan lan akeh umah warga magrudug. Inggih, angin punika niki, tapi sapatutne wenten ring genah punika, titiang sampun mahubung ring Gek Nyamplung sane ring genah kejadian. Om Swastiastu, koneksi Gek Nyamplung. Oh, Om Swastiastu, nggih. Mang Aot sareng Yan Togag, tiang sampun ring Banjar Yapanes, ring tempat kejadian. Inggih, Ida Dane sareng sami sampun mrasidang nyingakin wusan puting beliung puniki, Ida Dane sampun kacingak punapi keadaan ring genahe nika. Swastiastu. Oke, Swastiastu. Oh, tiang Mén Ludang. Tiang Mén Gambok. Inggih, Ida Dane sareng sami, niki tiang mriki sampun sareng Mén Ludang lan Mén Patok. Mén Ludang, kira-kira wenten niki tanda-tanda sedurung terjadinyane puting beliung puniki? Oh, nika wenten nika, bolome gede sajan, Bu, kanti peteng dedeg nika gumine. Saketesan, teka san ujan gerimis. Oh, kasarengin antuk kabut tebel, Bi. Saking tebelne, tiang sing bani nika ke kene, ke sisi, kadang ke beli anu, ke beli apa ne, ke beli darang nasi, ya, takutne tiang ngoyong ke tangkungan. Nggih. Saketesan, teka san angin, Bi, angin puting beliung mulai kacau, orang, sabrak, orang, nggih. Niki, tumben wenten terjadinya puting beliung puniki. Nggih, nika tumben nika, nika pun wenten badan sakti nika, wenten marara. Inggih, wantah asapunika warta sane kabaktayang tiang, mawali malih. Nyamplung antuk warta sane kabaktayang. Inggih semeton sareng sami, ampunang kija-kija, santukan wenten wartos malih asiki. Nah, ini yo. Betadin kanggo obat sakit kena belas. Oh, ini sebentar. Boleh beli obat, napi ya niki? Betadin, pengobatan getih. Ini timbal tiangnya pun segar selama 1 menit. Langsung segar, 1 menit. Ayo, diorder, diorder. Nggih, matemu malih sareng tiang ring Or Bali, Orti. Bali Kuning. Sané kalih wénten berita macaplagan tunggal ring Désa Cawet, Kelurahan Cendol, Kecamatan Dawet, Kabupaten Kis. Indik kronologi dados kabaktayang olih Gék Nampung. Inggih, durus. Tiang sampun ring tempat kejadian, niki tiang wénten sareng warga setempat mawasta, Pandul, Pandul. Nggih, Pak Pendul. Pak Pendul, punapi niki dados wénten macaplagan niki? Riin nika tiang nyingakin wénten asu kanyebran, terus motor saking kaler ngelodang nika, dadosnyané macaplagan nika motor sareng asuné. Oké, punapi jani mangkin keadaan korbannyané, Pak? Nggih, korbané ampun baktana ke rumah sakit lan keluargané sampun baktana ke IGD. Oké. Suksma antuk informasinyané, suksma sampun. Nggih, waliang tiang ke studio. Suksma atur titiang majeng ring Gék Nampung, sampun ngaturang berita saking tempat kejadian. Nah, inggih sapunika manten atur titiang, suksma sampun mrasidayang nyaksiang Or Bali, Orta Bali Kuning. Om Santi, Santi, Santi Om.